Inatsisartunut qinigaasut tallimanngormat unnukkut fisterrapput. Nuummilu nuannattunnguaqarpoq, tassami Inatsisartunut qinigaasuni 14-init Nuummi najugaqarput. Nuna tamakkerlugu isigissagaanni pingajorarterutingajassuit najugaqarput Nuummi. Taamaammat uani oqarsinnaavunga ima affangajai qinigaasimasut Nuummi najugaqarput. Kisianni soorunalimi tamatta kalaaliugunik aamma angajoqqaaqarput, ilaqutaqarput sinerissaminngaanniit assigiinngitsuminngaanneersut. Tasiilamili aamma tallimanngormat nuannattoqarpoq. Tasiilami najugaqartutut nalunaarsorneqarsimasut pingasut Inatsisartunut qinigaammata. Siorna tunumiut eqqaalaassagutsigit aamma isertitaqanngitsooramik. Soorunami taanna ugguarineqarsimagunarluni maluginiarneqarsimavoq, taavalu aamma qineqqusaartoqarpoq qinigaalluartorujussuullutillu partiininngaanniit assigiinngitsuninngaanniit amerlanerninngaanniit. Illoqarfiit nunaqarfiillu ataatsimik Inatsisartunut qinigaatitaqartut tassaapput Paamiut, Maniitsoq, Ilulissat, Nanortalik, Qasigiannguit, Itilleq, Niaqornaarsuk Sisimiullu. Illoqarfiit marlunnik Inatsisartunut qinigaatitaqartut tassaapput Narsaq, Aasiaat aamma Upernavik. Avanersuarmiulli susaarput? Avanersuarmiut ugguarissagunikku aamma iluarserusussagunikku aamma tunumiusulli ilimanarsinnaavoq iliortoqarsinnaassasoq, tullissaani qineqqusaartoqalerpat, sassartitatik, nunaqqatitik, illoqarfeqatitik qinernerusinnaava. Isorliunerusullu sullinniarlugit qineqqusaarutit amerlasimammata qineqqusaarutit sorliit timitalerneqassanersut utaqqiinnarneqartariaqassaaq. Siumukkut Partii Naleqqakkullu eqqaassagaanni taakku eqqaasaqartaarpaat qineqqusaarutigisorujussuunikuugaat nunaqarfiit isorliunerusullu sullinnerulerneqarnissaat, taanna pingaartinnikorujussuugamikku. Tassa massakkut takuinnassavarput qanoq qinigaaffimminni iliuuseqassanersoq.